Сан да, нана а шена ма хан хуьлийла цунна. Пайхамара тӀаьххьалера 10 де тӀекхаьчча, хӀун дора хьуна аьлча, шен охӀла гӀаттадора цо буьйсанна. Буьйсанаш денйора цо. Шен изар чӀагӀдора цо. Шен охӀлуне олуш хилара цо, Ӏибадат сов даккха олий. Ша а кхин а сов волуш хилара иза, цул хьалха хиллачул а совнах. Дин атта ма ду. Иштта лайкхадар буьйса, тӀаьххьалера 10 буьйсанах, нечётный йолу буьйсанашкахь лахара цо: 21-гӀий, 23-гӀий, 25-гӀий, 27-гӀий, 29-гӀий буьйсанашкахь. Ламазаш дора цо, Къуръан дешара, Джабраил-малайкаца Къуръан карладаккхара цо. АллахӀа гечдойла вайна. Вай гӀийла ду оцу хӀуманна тӀехь. Вай гӀуллакхаш хуьлу, цамгарш хуьлу, шайтӀа а, вай догӀмаш, вай дуьне лахар а, гонахьа мел болу нах цхьатерра мостагӀий бу уьш, Ӏибадатах вай сецош. Цундела ницкъ ма-кхоччу, Ӏибадат тӀедерза деза вай хӀокху дисина долу деношкахь, буьйсанашкахь.